Нарһан тушынса хадаа нахил санаа хуһахан, жэлэй дүрбэн сагта сүхэ шэгээ хубилгаана. Жэлэй дүрбэн сагта зүһэ шэгээ хубилгаана. Алтан наран соо наадажа, арюун агаараар амилһан, хуурин уһаар ундалжа, хүхэрэн гоёор ургана. Хуурин уһаар ундалжа, хүхэрэн гоёор ургана. Нартай үһэн дээрэ хуһахан, наһаараа намтай сасууюун, тэбшээл алхимтай шэбэнэндэнь һэшэгэнэн гамайхан зохид юм. Тэбшээл алхимтай шэбэнэндэнь һэшэгэнэн байхань зохид юм. Дулим үдэшөөр нютагта дуугаа дуулан ябахадам, дунхан сагаан хуһаяа дүүхэ шэнгеэр тэбэригшэб. Дунхан сагаан хуһаяа дүүхэ шэнгеэр тэбэригшэб. Сайн байна, хүндэтэ манай телевизор харагшад, мүнөөдэр дамжуулгамнай «Гитарада дуулая». Тиигээд лэ мүнөө иимэ һайхан дуугаар эхилнэбди. «Хуһахан» гэжэ нэрэтэй, ородоороо «Берёзка» гээд. Үгэнь Чингис Гуруевай, хүгжэмынь Владлен Пантаевай. Тиигээд энэ һайхан дуун мэдээжэ зүжэгшэн, Оросын габьяата артист Дамба-Дугар Бочиктоев дуулажа эхилһэн байна энэ дуун. Тиигээд саашадаа энэ һайхан дуун олон зон соо мэдээжэ. Тиигээд энэ аккордууд мүнөөдэр байха, С аккордоор эхилхэбди. Тональностьнь ми бемоль мажор болоно. Дүрбэдэхи лад дээрэ байха каподастернай. Тиигээд аккордынь һайн һайхан харая. Нарһан тушынса хадаа нахил санаа хуһахан, жэлэй дүрбэн сагта зүһэ шэгээ хубилгаана. Жэлэй дүрбэн сагта зүһэ шэгээ хубилгаана. Иимэ аккордууд байха. Тиигээд лэ баруун гартаа перебороо харая. Һаная. С аккордоор басамнай табадахи струна, Ам аккордоор басамнай табадахи струна, Ф аккордоор зургаадахи струна, Дм аккордоор дүрбэдэхи струна, Ж аккордоор зургаадахи струна дээрэ байха. Тиигээд һаная. Табан, гурбан, хоёр, гурбан, нэгэн, гурбан, хоёр, гурбан. Үшөө дахин. Табан, гурбан, хоёр, гурбан, нэгэн, гурбан, хоёр, гурбан. Хоёрдохи купледээр эхилээд саашань наадахадаа энэ боёор харая. За, иимэ һайхан дуун гитара дээрэ наадажа байя. Эдирхэн дүүхэшни хаанахинай лаб, Алларай бохоной гэжэ дуулааб. Анханай нютагаар яахал гээбши, аягтай Согтын сэгэнииш. Анханай нютагаар яахал гээбши, аягтай Согтын сэгэнииш. Сэбэрхэн дүүхэшни Сэлэнгын аад, сэхэеэ хэлэдэггүй гэжэ дуулааб. Сэлэнгын Агын гүү яахал гээбши, сэдьхэлэйнь һайханиие сэгэныш. Сэлэнгын Агын гүү яахал гээбши, сэдьхэлэйнь һайханиие сэгэныш. Баталһан гансашни Баргажанай лаб, бардамхан зантай юм гэжэ дуулааб. Баргажан ярлаар яахал гээбши, баяртай Согтын сэгэныш. Баргажан ярлаар яахал гээбши, баяртай Согтын сэгэныш. Буряадхан оромнай уужам хаанда, бусараад, илгараад яахамнайб даа. Бууралхан аба эжын үлгы юм даа, бултанай жаргаха нютаг юм даа. Бууралхан аба эжын үлгы юм даа, бултанай жаргаха нютаг юм даа. Иимэ мэдээжэ дуун, хоёрдохи дуумнай мүнөөдэр. Тиигээд лэ энэ аккордынь харая. Тональностьнай до минор, АМ аккордоор эхилхэбди. Каподастернай гурбадахи ладаар байха. Харая. Эдирхэн дүүхэшни хаанахинай лаб, Алларай бохоной гэжэ дуулааб. Анханай нютагаар яахал гээбши, аягтай Согтын сэгэныш. Анханай нютагаар яахал гээбши, аягтай Согтын сэгэныш. Баруун гартаа энэ хүшэшэг байха, һайнаар харая. АМ аккордоор басамнай табадахи, зургаадахи струна. Аалихан харая. Ээлжээ ээлжээгээр бас удаараа. Бас удар, бас удар, бас. Хурдаар. ДМ аккордоор басамнай дүрбэдэхи, табадахи струна. G аккордоор зургаадахи, табадахи. C аккордоор табадахи, зургаадахи. ЕМ аккордоор дүрбэдэхи, табадахи. Тиигээд саашаа АМ аккорд. За, иимэ һайхан дуунуудые хаража байгты, дуулажа байгты. Дахин уулзатараа баяртай.